יום א' פרשת כי תצא ח' אלול תשפ"ב. מיר האבן געזען די פריערדיגע וואך מאנטאג א מדרש וואס רעדט וועגן די מצוה פון תשובה, אז אמאל זעט עס אויס ווייט פון א מענטש, אבער מען דארף וויסן די תורה זאגט לא נפלאת היא ממך, און די מדרש איז מרחיב ארום דעם ענין אז א חכם טראכט ריכטיג און ער פארשטייט אז די תורה איז נישט ווייט פון אים, תשובה איז נישט ווייט פון אים, אבער אויב א מענטש איז נישט מתבונן מיט א חכמה'דיגע וועג קוקט עס יא קוקט עס יא אויס אז ס'איז ווייט פון אים. איז דא נאך א נקודה ארום דעם ענין וואס איז זייער זייער וויכטיג אז מ'זאל עס לערנען און דערהערן, עס קען זייער מוסיף זיין אין די דרכי התשובה אז א מענטש זאל זיך קענען אריינלייגן אין דעם ריכטיגן מצב צו תשובה טון. נאכאמאל זאגן די לשון המדרש, די מדרש דארטן זאגט אז א מענטש א טיפש קומט אריין לבית הכנסת ורואה אותם עוסקים בתורה, און ער פרעגט זיי ווי אזוי איז מען מצליח אין תורה היאך אדם לומד תחילה, אומרים לו, איז מען זאגט אים ערשט לערנט מען במגילה ואחר כך בספר אחר כך בנביאים אחר כך בכתובים, און מען איז אים מסביר אז דער וואס ער ענדיגט די מקרא שוין את התלמוד, נאכדעם הלכות, נאכדעם אגדות, אזוי זאגט דער מדרש, און כיוון ששומע כך, ווען דער טיפש הערט דאס, זאגט ער אימתי אני לומד כל זאת, ווי אזוי וועל איך קענען אלעס לערנען, וחוזר מן השער, און ער ער גייט ארויס פון שול. אמר רבי ינאי, און רבי ינאי האט געזאגט אז ס'איז דא א משל צו דעם, ס'איז אזוי ווי א מענטש וואס ער זעט אז ס'איז דא א כיכר תלוי באוויר, די טיפש זאגט, ווער קען עס מיר ברענגען, איך קען נישט דערגרייכן, אבער דער פיקח זאגט, איינער האט עס דאך אויפגעהאנגען דארטן. לא אחד תלה אותו, מביא סולם או קנה ומוריד אותו, דער דער חכם טראכט וואס מען דארף טון אנצוקומען דארטן, ער ברענגט א לייטער אדער אנדערע שטעקן און ער קומט אן צו דעם. כך, ווען ס'קומט צו תורה, ווער עס איז א טיפש זאגט אימתי אקרא כל התורה, ומי שהוא פיקח מה הוא עושה, שונה פרק אחד בכל יום ויום, עד שמסיים כל התורה כולה. צוביסלעך צוביסלעך עד שמסיים כל התורה כולה, אמר הקדוש ברוך הוא, לא נפלאת היא, ואם נפלאת היא ממך שאין אתה עוסק בה. ס'איז נישט ווייט, פארוואס מיינסטו אז ס'איז ווייט? ווייל דו האסט נאכנישט אנגעהויבן, אדער וועסטו אריינגיין אין די מצב פון לערנען, וועסטו אריינגיין אין די מצב פון זיך מתקרב זיין, צו נענטער ווערן צו די רבונו של עולם, וועסטו זען אז ס'איז נישט ווייט פון דיר. איז לאמיר היינט רעדן וועגן נאך א בליק צו די ענין וואס מאכט אז ס'זאל אויסקוקן ווייט, און וואס העלפט אז מ'זאל דערהערן אז ס'איז לא נפלאת היא ממך, ווייל די תורה זאגט דאך אז מ'דארף דאס פארשטיין, אז דער מענטש וואס איז ווייט פון די תורה פארשטייט אז ס'איז ווייט, און א מענטש וואס גייט אריין אין דעם זעט אז לא נפלאת היא ממך, אזוי זאגט דער מדרש, אויב מ'איז עוסק אין דעם זעט מען אז ס'איז נישט ווייט. איז דא נאך א פרט וואס מאכט אז מענטשן זאלן שפירן אז ס'איז זייער זייער ווייט. ס'גייט בערך אזוי, ווען א זאך האט זייער אסאך פרטים, למשל, די משל פון די מדרש איז, א מענטש וויל ענדיגן כל התורה כולה, איז דא אזויפיל מסכתות, פאר די מסכתות איז דא משניות מיט חומש, דארף דאס ענדיגן, הייבט מען אן די משניות, ענדיגסט די משניות דארפסטו לערנען גמרא, שפעטער דארפסטו חזר'ן גמרא, שפעטער דארפסטו לערנען הלכות, ס'איז געמאכט פון זייער אסאך פרטים, לאמיר זאגן מ'וועט געבן א נומער, נאר לשם מ'זאל קענען עפעס אנכאפן, 100,000 פרטים דארף מען לערנען, פארשטיין, געדענקען, איז ווען ס'איז ס'גייט אריבער עפעס א נומער, דאס הייסט ווען ס'וואלט געווען פינף פרטים, צען פרטים, דרייסיג פרטים, איז דער מענטש זאגט בסדר ס'וועט אפשר נעמען לאנג, אבער איך האף בסייעתא דשמיא עס צו ענדיגן, עס וועט מיר נעמען מער ווי א טאג, איך האב געמיינט איך קען עס ענדיגן יעצט, עס וועט מיר נעמען מער ווי א טאג. אבער ברגע וואס ס'ווערט אזא סארט מספר, וואס דער מספר איז, ער זעט נישט לפניו ווי אזוי ס'ווערט איינגעטיילט דער מספר, א גרויסע גרויסע מספר, ער קען עס נישט מצמצם זיין וויפיל טעג ס'נעמט, וואס דאס וועט מיינען פון אים, וואו ס'טיילט זיך פרקים, דאס הייסט פרקים מיינט מען צו זאגן יעדע צען צו יעדע הונדערט איז נאך א זאך, ער זעט דאס אזוי ווי ס'קוקט אים אויס ללא גבול, ווערט א מענטש מיואש מלכתחילה, ווייל ער שפירט אויב אזוי קען איך עס נישט דערגרייכן. און באמת איז דאס א אפגעפרעגטע זאך, ס'איז א קליפה דער זאך, לאמיר עס מסביר זיין. אויב מען זאגט פאר א מענטשן אז ער דארף קענען צען ידיעות אין תורה, ווי לאנג נעמט צו לערנען צען ידיעות אין תורה? לכאורה וואלט א מענטש עס געקענט דעקן ווייניגער ווי א שעה. איינס, צוויי, דריי, די ידיעות, מען מאכט זיכער מען דערהערט עס ריכטיג, מען חזר'ט עס נאכאמאל, מען איז דאס מסכם, מען מאכט זיך א שטיקל סימן. אסאך ווייניגער ווי א שעה. צו צו און מען האט א געוואלדיגע בהירות אין דעם. שפעטער. אויב ער איז זיך מרגיל צו לערנען צען ידיעות לאמיר זאגן יעדן טאג, וועט דאס נעמען ווייניגער ווי א האלבע שעה צו לערנען די צען ידיעות. ער ווערט ער ווערט צוגעוואוינט ווי אזוי צו לערנען, דער מח איז קלאר, פריש, ער ווייסט וועלכע צייט אין טאג, ביז ביז א מענטש קען אנקומען אז די צען ידיעות צו לערנען, דערהערן, חזר'ן, געדענקען, קען אים נעמען ווייניגער ווי צען מינוט. איז אויב אזוי, לאמיר זאגן מ'זאגט פאר א מענטשן 10,000 ידיעות, 10,000 ידיעות, בעצם ס'איז נישט קיין אפגעפרעגטע זאך בכלל בכלל נישט, ווייל אויב ס'נעמט נאר צען מינוט צען ידיעות, איז אויב אזוי אין א שעה זעכציג, אין צען שעה א טאג 600, ווי ווייט שטייט מען פון דעם? לאמיר זאגן ס'איז דיר געגאנגען איין טאג פאמעליכער ווי דעם, ס'איז נישט געגאנגען אזוי שנעל, בסדר, נאך א וואך. אויב א מענטש וואלט גענומען די ידיעות און די פרטים און די קלייניגקייטן וואס ער דארף, נאך א זאך און נאך א זאך און נאך א זאך, און ער האט פארשטאנען ווי לאנג ס'נעמט בערך, און ער האט פארשטאנען ווי אזוי די זאך ארבעט, די תכסיסי זיכרון ווי אזוי מען טוט דאס, וואס מען דארף טון צו דעם, וואס קענען זיין די שוועריקייטן, וואלט ער זיך נישט דערשראקן פון זייער זייער אסאך, וואלט מען געזאגט עס קען נעמען אביסעלע לענגער אבער אזוי גייט עס. ס'איז דא א קליפה, ס'איז דא א טומאה וואס זאגט אז ברגע וואס ס'איז אסאך, זע איך נישט ווי אזוי איך קום אן דארטן, איך זע נישט ווי אזוי איך קען עס מאכן, און ער איז זיך מייאש אינגאנצן באופן וואס א טעות מוחלט די גאנצע מעשה. ס'איז א טעות מוחלט אפילו פראקטיש, אפילו. דאס הייסט חכמת חיים'דיג קען מען אנקומען צו דעם. יעצט מען דארף פארדעם זאגן אזוי, אוודאי די תורה איז ארוכה מארץ מידה, און אוודאי דארף מען אנקומען צו א נס אז א מענטש זאל מצליח זיין אין תורה און אין תשובה, און אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו, אוודאי. אבער די טעות וואס דער מענטש מאכט אז ער הייבט נישט אן, אז ס'זעט אים אויס אז ער גייט קיינמאל נישט אנקומען, איז אסאך מאל געבויט אויף א פשוט'ער טעות וואס די יצר הרע שפילט זיך מיט א מענטשנ'ס קאפ, ס'האט נישט קיין שום פשט ער זאל מאכן אזא סארט טעות, ס'גייט ממה נפשך. אביסל, דאס הייסט צו לערנען איין שעה, קענסט לערנען איין שעה? ער מיינט אז ער קען, ס'איז נישט אמת, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. איז אויב דו קענסט לערנען איין שעה, קענסטו אויך צוקומען צו גאר גאר גרויסע דרגות, ווייל אן דער אייבערשטער קען מען נישט טון די קלענסטע זאך אויך נישט, און מיט די אייבערשטער קען מען אנקומען גאר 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 ווייט. דער חילוק אז וויבאלד אז ס'איז דא אזויפיל פרטים, דאס איז מכביד אויף די מענטשן, איז געבויט אז די מח איז דאס נישט תופס, די מח האט נישט די כלים אויף דעם, ברגע וואס ער גייט אריבער די קליינע מספר, פינף זאכן, צען זאכן, איז שפירט ער א א כבדות וואס קומט ווייל ער האט עס נישט צוזאמגעשטעלט אין מח וויפיל צייט ס'וועט נעמען, ער כאפט נישט אז מ'קען עס יא באארבעטן. יעצט לאמיר געבן א משל צו מסביר זיין דער זאך, ס'פעלט נאך אין הסברה, נאכנישט גענוג גוט מסביר געווען. ווען א מענטש דארף בויען א בנין, זייער פשוט, א בנין, ווי לאנג נעמט צו בויען א בנין? ס'איז גארנישט דא, מען דארף נאך אלץ גראבן צו קענען אנהייבן מיט די יסודות, אסאך מאל נאך דא די אלטע בנין, מען דארף עס נאך צאמווארפן, אבער לאמיר, מען דארף אנהייבן פון אנהייב, יסודות און ס'דארף זיין פארטיג אז ס'זאל זיין דארטן דירות, און ס'זאל זיין גרייט און מ'זאל קענען אריינגיין דארטן אינעווייניג. ווי לאנג נעמט דאס? כ'ווייס נישט, אפשר צוויי יאר. זיי זאגן אכצן חדשים, ס'איז נישט ריכטיג. בדרך כלל ווייניגער ווי צוויי יאר, צוויי מיט א האלבן יאר, האב נישט עגמת נפש אויב ס'נעמט דריי יאר. אזוי גייט עס, אזוי איז סדר הדברים. אמאל איז דא וואס מ'בויט אפאר בנינים אויף איינמאל, ס'לוינט זיך נישט אלץ משקיע זיין פאר איין בנין, מ'גייט דא בויען א גאס. ס'קומט יעדן טאג א טראקטאר, ס'קומט יעדן טאג, ס'גייט א סדר. יעצט איינער וואס האט, ער איז, ס'איז זיין איינציגסטע מאל וואס ער בויט, מ'גייט בויען זיין דירה, און ער דארף חתמ'נען, און ער דארף משקיע זיין, מיט די גאנצע זאך. ס'איז אים שווער צו טראכטן וואס דריי יאר, און ס'נעמט נאך לענגער ווי דעם, און ער זעט נאך גארנישט. מענטשן זאגן אים אזוי גייט עס, אבער ברגע וואס דו רעדסט מיט א מענטש וואס דאס טוט ער א גאנצן טאג, ער בויט בנינים, ער ווערט נישט דערשראקן פון דעם נומער אז ס'נעמט צוויי יאר, ס'נעמט דריי יאר, ס'קען זיין נאך לענגער, אמאל איז דא א גאר גרויסע בנין, אמאל איז דא וואס מ'וויל יעצט בויען א א גאנצע כביש, א גאנצע, מ'דארף מאכן טונעלן מיט איך ווייס וואס אריינגראבן, ס'שטייט דארטן בפירוש געשריבן אז דאס גייט זיך ענדיגן ביז פינף יאר. מען גייט זיך דא יעצט מוטשען מיט די גאסן צו קענען פארן דא נארמאל, דו וואוינסט דא? בסדר, ס'שטייט די צפי איז אז מען גייט ענדיגן בעז השם ביז תשפ"ח, ניסן תשפ"ח. א מענטש זעט דאס ער ווערט זייער שטארק מיואש, נו, דער אייבערשטער זאל העלפן. אבער איינער וואס ער טוט אין דעם, זאגט ער זיך איין, ס'דא א רשימה פון כך וכך פרטים. וואס די רשימה ווערט צוטיילט צו שטיקלעך, יסודות, דאס הייסט די גראבן ביז מען קומט אן צו די יסודות נעמט דריי חדשים, די יסודות בדרך כלל אפילו אויב מען טרעפט אז ס'איז דא א שטיין און ס'איז געגאנגען אנדערש אהין אהער, יסודות נעמט כך וכך, ער ווייסט קלאר ס'איז מסודר ביי אים אין קאפ ער האט עס שוין געטון הונדרעט מאל. שפעטער דא קען זיך מאכן א זאך וואס נעמט נאך צוויי וואכן, ס'איז זייער מצוי, די זעלבע זאך איז באקומען די צעטלעך אז מ'זאל קענען בויען, דאס איז דאך עפעס א מכה שלא כתובה בתורה נאך ערגער ווי די גאנצע ווי די גאנצע בויען, ס'נעמט צווישן א יאר מיט צוויי יאר ס'זאל ווערן מאושר, אבער פארן סוף ווערט עס. אהין אהער, ס'נישט דא קיין סיבה, ס'קען זיך ציען נאך אפאר חדשים, אזויפיל צייט נעמט עס. ווען א מענטש האט שוין עוסק געווען אין דעם, און א מענטש ווייסט אז דאס נעמט לאנג, אבער ער קוקט אן דער זאך ביחס וואס מען פארדינט שפעטער, לאמיר זאגן ס'נעמט פינף יאר, אבער מען דארף עס מאכן, און ס'גייט שטיקל ביי שטיקל, און מען קען מאכן א סיום, לאמיר זאגן יעדע יעדע דריי חדשים אויף דער שלב וואס מען האט שוין געענדיגט, אבער דאס נעמט עס, און נאכדעם ענדיגט מען די גאנצע, ער זעט די 100,000 פרטים לפניו, ער זעט עס לפניו, ער ווייסט וואס מען דארף מאכן. אזא סארט מענטש ווערט נישט מיואש ווען ס'איז אסאך צייט אדער אסאך פרטים. ס'האט צו טון מיט די פארשטאנד פון דעם. מ'קען עס זאגן מיט נאך א, דאס הייסט, לאמיר עס מאכן קלארער, ס'איז תלוי דער דער חילוק צווישן א מענטש וואס איז מיואש פון אסאך צייט, און א מענטש וואס איז נישט מיואש ווען ער ווייסט אז ס'גייט נעמען אסאך צייט, איז דער חילוק צו א מענטש פארשטייט וואס מ'גייט דארפן דא טון. ווען א מענטש פארשטייט נישט וואס מ'גייט דא דארפן טון, ווערט ער מיואש, ער ווייסט נישט וואס טוט זיך מיט זיך, איך קום נישט אין ערגעץ אן. אויב א מענטש פארשטייט אז דאס איז די סדר הדברים, און ער ווייסט וואס מען טוט תוך כדי די פינף יאר, ער פארשטייט ווי אזוי ס'טיילט זיך, ער פארשטייט פארוואס ס'נעמט אזויפיל צייט, ער פארשטייט ווי אזוי ס'ווערט התקדמות פון וואך צו וואך, ער פארשטייט וואס טוט זיך דא. אזא סארט מענטש זעט נישט קיין סיבה אז ער זאל ווערן מיואש ווען מען גייט פון שלב צו שלב, ווייל ער פארשטייט וואס נעמט די צייט, ער פארשטייט וואס טוט זיך אפ בשעת מעשה פון וואך צו וואך, און ער זעט אז מען גייט א גאנג, מען גייט. כ'האב אמאל געהערט א שמועס צווישן צוויי צוויי אינגעלייט, איינער איז געגאנגען וואוינען אין עפעס א שטאט, וואס יעדן טאג האט ער געדארפט פארן פון כ'ווייס פון וואו ער וואוינט צו די פלאץ וואו ער לערנט, איז געגאנגען מער אזא שעה צייט א נסיעה. האט ער אים געזאגט אזוי, ווען דו פארסט די ערשטע פאר מאל אין די נסיעה, וועט עס דיר, וועסטו שפירן אז ס'איז זייער זייער לאנג, און ס'וועט דיר שטארק מטריד זיין דיין מח די נסיעה. א שעה צייט יעדע וועג, אינדערפרי הייבט אן די טאג, ער דארף פארן א שעה. ער שפירט אז ס'איז, הלוואי קען ער אויסמעקן דעם שעה, ס'איז אזא שווערע שעה, און ס'ענדיגט זיך נישט די שעה, ער האט שוין געמיינט נע, ס'איז נאך דא נאך צוואנציג מינוט. האט ער אים געזאגט, ווען דו גייסט זיך אויסלערנען די וועג, וואס דו זען פון די פענסטער, דו פארשטייסט פונקט וואו דו ביסט. ס'נעמט די ערשטע צען מינוט ווען מ'נעמט די אלע מענטשן, אוטובוס אין די שטאט, ער קען שוין די מענטשן וואס קומען ביי יעדע תחנה די וואס זיי מאכן, זיי מאכן זיך נאריש מיט די אהין מיט אהער, ער ווייסט שוין ווער ס'גייט ארויף קומען, ער ווייסט ווי לאנג ס'נעמט, שפעטער הייבט זיך אן די נסיעה מחוץ לעיר, ער ווייסט פונקט וואו מ'שטייט, ער זעט וואו מ'שטייט, וויפיל צייט, ער פארשטייט די נסיעה, איז די נסיעה שפירט זיך נישט אז ס'גייט זיך קיינמאל נישט ענדיגן. יעצט ווער ס'האט עס בייגעוואוינט פארשטייט די ענין, ער פארשטייט וואס איז געווארן אנדערש. וואס איז געווארן אנדערש איז, אז ווען א מענטש ווייסט נישט פארוואס ס'נעמט אזוי לאנג, און ער זעט נישט אז ער איז זיך מתקדם, און ער פארשטייט נישט וואו ער האלט, ער פרעגט אים וואו ביסטו? איך ווייס נישט, ווי לאנג גייט עס זיך נעמען? איך ווייס נישט, איך ווייס אז יעצט מוטשע איך זיך. איז דאס איז מכביד זייער שטארק דער וועג. ס'איז מכביד דער וועג, ווען א מענטש אבער פארשטייט וואו ער איז, איז דעמאלטס איז איז ער האט א א ער ווערט נישט מיואש אפילו אויב ס'נעמט זייער זייער לאנג. יא. די קינדער האלטן אין איין פרעגן, זיי האבן נישט די דעת, די הבנה צו זען וואס ס'טוט זיך אינדרויסן פון די פענסטער, וואס מיינט דאס, זיי ווייסן אפילו נישט ווי לאנג איז א שעה. איך זאג עס במאמר המוסגר ווייל ס'קען העלפן אלס א משל פאר די שיעור, אמאל מ'איז מעניש א קליין קינד, און מ'זאגט אים גייסט דארפן יעצט שטיין אין די ווינקל, גייסט דארפן גיין אין א צווייטע צימער, מ'דארף אים נישט זאגן אז ס'זאל זיין צוואנציג מינוט, ער האט נישט קיין מושג, ער קען נישט מרגיש זיין די צייט די הבנה צו דעם, דו קענסט אים זאגן אקעי קענסט שוין צוריק קומען, נאך צוויי מינוט איז ער שוין אינגאנצן פארלוירן, ער ווייסט נישט, ער פארשטייט נישט וואו ער איז. די די ווען א מענטש פארשטייט וואו ער איז, פארשטייט וואס ער האט צו טון, ער פארשטייט וואו ער איז זיך טועה, ער פארשטייט וואס טוט זיך, ווערט ער נישט מיואש, אפילו זאכן זענען זייער זייער אסאך פרטים. מען מוז דאס דערהערן רבותי, ס'דארף זיין א, ס'איז נישט משנה וויפיל משלים מען נוצט אויף דעם, מען מוז דאס דערהערן. דער, איך וועל נוצן די זעלבע משל ווי פריער אבער פון נאך א קוק ווינקל, דער וואס בויט א בנין, דאס טוט ער, ער בויט בנינים, ער בויט דירות, און עפעס איז נישט געגאנגען גוט, עפעס מ'האט געטראפן עפעס א זאך, א שטיין, מ'קען נישט דארטן גראבן, די די פלענער וואס מ'האט געמאכט, מ'קען נישט דארטן גראבן, אזא סארט זאך, ווייסט, מ'האט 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 געבויט די באלאטעס און ס'איז אויסגעקומען אז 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 עפעס עפעס איז געווען קרום, אלע סארטן פראבלעמען וואס ס'ווערט אינמיטן, א מענטש וואס האט שוין ניסיון דרייסיג יאר, ווייסט שוין אויכט פון די סארט פראבלעמען, מען דארף עס יעצט אראפנעמען נאכאמאל און נאכדעם נאכאמאל צוריק לייגן, ער האט דאס שוין אויך געזען. ער ווערט נישט פארלוירן פון דעם, הגם אז עס גייט יעצט נעמען נאך צוויי חדשים, און הגם אז עס גייט יעצט קאסטן נאך ווער ווייסט וויפיל געלט, נאך אלץ נישט א סיבה צו ווערן פארלוירן. דאס איז א חלק פון בנין. כל העוסק בבנין מתמסכן, ס'איז א חלק פון די זאך. ער זאגט לכתחילה ער זאגט אז ס'וועט דיר קאסטן אזויפיל און אזויפיל, לייג צו 10%. דער וואס איז זיין אייגענע דירה, די ערשטע מאל ער קויפט א דירה, ער בויט א דירה, פארוואס זאל איך צולייגן 10%? ער שמייכלט, ער זאגט ווייל ס'גייט, וועט עס קאסטן נאך צו, הלוואי זאל עס נאר זיין 10%. כך, כך, כך הוא הדרך. אויך ווען ער בלאנדזשעט איז ער נישט פארלוירן. ער פארשטייט ווי אזוי דער זאך ארבעט. אזוי ארבעט דער זאך. וועט עס נעמען נאך אביסעלע לענגער, בסוף קומט מען אן. אזוי גייט די סדר, בסוף קומט מען אן. ער פארשטייט די. די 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 פון איין פלאץ צו די צווייטע, ווען א מענטש לערנט די ערשטע מאל וואס ער לערנט איז ער לערנט א בלאט גמרא, ער ווייסט נישט וואו קומט א קשיא וואו קומט א תירוץ, דא איז דא א אראמישע ווארט, דא דא מיתיבי תא שמע, ער ווייסט נישט גארנישט וואס טוט זיך, ער בלאנדזשעט אינגאנצן, ס'איז אים בלינד, טונקל, ער ווייסט נישט וואס טוט זיך, ער פארשטייט נישט וואס מיינט א גרויסע בלאט, וואס מיינט א קליינע בלאט, ס'איז א סימן אז ס'איז א שווערע סוגיא, ס'איז א אגדתא. ס'איז א פסוק, ער ווייסט גארנישט וואס טוט זיך. א מענטש וואס איז שוין רגיל אין לערנען, רגיל אין לערנען, ער האט געמיינט די בלאט גייט אים נעמען אביסעלע שנעלער, ס'איז געגאנגען שווער. בסדר, ער ווייסט אז פון יעדע צוואנציג בלאט איז דא א בלאט וואס גייט אביסעלע שנעל אויך. ער פארשטייט דאס שוין. ער ווערט נישט אויס מענטש אז ער האט אלץ פארלוירן. ער פארשטייט אז אויב ס'איז דא א זאך וואס איך הייב נישט אן כאפן וואס טוט זיך אין די סוגיא, בסדר, קומסט אויף מארגן מיט א פרישע קאפ, די אייבערשטער העלפט די צווייטע מאל מיט א תפילה. ס'איז שוין געשען אזעלכע זאכן, ס'איז שוין, אבער ער ווייסט וואו ער גייט, ער קוקט וויפיל בלעטער ער האט שוין געלערנט, וויפיל בלעטער מען דארף נאך לערנען, ער ווייסט, א מענטש וואס האט שוין געלערנט לאמיר זאגן צוואנציג יאר, דער אייבערשטער האט אים געהאלפן ער לערנט יעדן טאג א בלאט גמרא, לאמיר זאגן, געבט א בתור משל, אין די צוואנציג יאר איז שוין געשען זייער אסאך זאכן, ער האט שוין חתונה געמאכט, ער האט שוין געמיינט ער גייט חתונה מאכן, ער האט שוין, ער איז געווען אויף א גאנצע נאכט, ס'איז געשען עפעס א מקרה וואס ער האט נישט געקענט טראכטן דריי טעג, נישט געקענט לערנען, ער איז געווען נישט געזונט א וואך, ער האט כמעט פארלוירן די גאנצע סדר וואס ער לערנט, די זאכן זענען שוין געשען צו אים. ער ווערט נישט פארלוירן, נאר ער פארשטייט אז עם כל זה, שפעטער די אייבערשטער העלפט מען קען זיך צוריק אריינלייגן, מיט אלע די סארטן זאכן וואס ס'פאסירט. יעצט לאמיר צוריק גיין דא צו די די מדרש און די דערהער וואס איז דא אין תשובה. מיר האבן אלץ גענוצט די אלע זאכן אלס א משל. יעצט לאמיר גיין צו דעם נמשל פון דעם זאך. די תורה האט אונז געגעבן א תורה און תשובה און תרי"ג מצוות וואס איז ארוכה מארץ מידה. עס איז ארוכה מארץ מידה. דאס הייסט אז וויפיל א מענטש וואו ער וועט נאר שטיין, קען מען גיין ווייטער, דארף מען גיין ווייטער. אין השגות, אין פנימיות, אין אין אלעס וואס דאס איז. אין יעדע ענין קען דאך א מענטש ארבעטן, אין אין שקר מיט אמת קען א מענטש ארבעטן, אין גאווה קען א מענטש ארבעטן א גאנץ טאג, אין אמונה און בטחון קען מען ארבעטן, און כ'מיין די אלע זאכן זענען ללא גבול, כ'מיין וואו מען גייט זעט מען מען קען גיין ווייטער. אבער ס'איז דא די מושג פון די תחילת הדרך פון א מענטש, דאס הייסט ער זאל זיך אוועקשטעלן אז ער איז א איד, פשט איז ער איז א מענטש, ער איז א איד, יעצט דארף ער ארבעטן אויף זיך, יעצט איז דא א זאך וואס דארף מתקן זיין, יעצט דארף ער עוסק זיין בתשובה. זייער אסאך מאל א מענטש געפינט זיך אין א מצב וואס ער בכלל נישט, ער בכלל נישט דא, דו רעדסט נישט בכלל מיט א מענטש, עס הייסט אזוי, ער איז אזוי מין פארבלאנדזשעט און פארקראכן, אז ער שפירט נישט בכלל דער קרבת אלוקים און אז ער טוט זיך און אז ער שטייגט, ער איז בכלל פארלוירן, אינגאנצן פארבלאנדזשעט, ער ווייסט נישט וואו אנצוהייבן. די נישט וויסן וואו אנצוהייבן האט אין זיך א נייע סארט יצר הרע, וואס די יצר הרע זאגט אזוי אז וויבאלד אז ס'דא אסאך זאכן וואס ער דארף פאררעכטן, אויב אזוי שפירט ער אז אזויפיל ללא גבול פון זאכן אז ס'ווערט א נייע מושג אין קאפ, די נייע מושג אין קאפ איז אז ס'איז דא א ייאוש וואס איז געבויט אז ס'איז בכלל נישט אין הישג יד וואס איך גיי יעצט, וואס וואס זאל איך טון, יעדע זאך וואו איך פרוביר בין איך אינגאנצן פארקראכן אין דעם ענין. ווען דער מענטש וואלט פארשטאנען אז כדי אז מען זאל זיך אריינלייגן אין עבודת השם און ווערן א נייע סארט מין מענטש, איז דא אפאר פרטים וואס מען דארף מתקן זיין, שפעטער וועט שוין אנהייבן די זאכן זיך מתגלגל זיין, און די פאר פרטים זענען קלאר. דאס איז די נקודה. די פרטים וואו מיר מוטשען זיך, על פי רוב, על כל פנים אין דעם היינטיגן דור, זענען דא קלארע זאכן. מען דארף זיך מתמקד זיין אין די פרטים, און פארשטיין וואס די פרטים זענען, ובו ברגע וואס א מענטש איז עוסק אין די פרטים ווי ס'דארף צו זיין, ער לערנט זיך אויס ווי אזוי מען טוט דאס, דעמאלטס דעם המשך, די המשך פונעם ענין הייבט שוין אן ארבעטן, ס'הייבט זיך אן מתגלגל זיין, ס'הייבט זיך אן מתגלגל זיין. ווען א מענטש מוטשעט זיך און ער בלאנדזשעט זיך, איז בדרך אין די סדר פון תשובה טון און מצליח זיין, איז בדרך כלל אז ער האט באמת א אי הבנה וואו ער דארף אנהייבן. ער האט באמת א פראבלעם, ער ווייסט נישט וואו אנצוהייבן. וואס זענען די זאכן וואס ער זאל אנהייבן? ער הערט א דרשה אז בין אדם לחבירו איז די וויכטיגסטע זאך. שפעטער האט ער געהערט אז ער דארף זאגן תהילים. א דריטער האט אים געזאגט כיבוד אב ואם. א פערדער האט אים געזאגט דער און דער ענין. ער ווייסט נישט וואו אנצוהייבן. ס'איז דא וועגן וואו א מענטש דארף אנהייבן. וואו דארף א מענטש אנהייבן? מיט די פאר פרטים וואס דאס איז די שורש'דיגע זאכן, וואס דארטן איז על פי רוב איז דער מענטש לקוי אין די זאכן, על פי רוב. יעצט די די תכלית פון דעם היינטיגן שיעור איז צו רעדן טאקע וועגן די פרטים, נישט נאר רעדן וועגן דעם ארום און ארום, נאר רעדן וואס זענען די די פרטים און מען זאל קענען זען, אפילו לאמיר זאגן ס'איז פופציג פרטים, בסדר, אבער פארשטיי עס, האב א בילד. א מענטש זאל האבן א בילד ווי אזוי די זאך קוקט אויס, שפעטער קען א מענטש אנהייבן זיך מתקדם זיין. און מיט מקדים זיין מיט נאך א שיינע זאך, א איד האט מיר יעצט דערציילט, ער האט עס געהערט פון רבי אהרן קאהן, ער האט עס, דאס הייסט די זון, שוין נישט דא, די זון פון די פון תולדות אהרן רבי זכרונו לברכה, האט דער איד מיר דערציילט עס געהערט פון אים אליינס, אז זיין טאטע, תולדות אהרן רבי זכרונו לברכה, האט געהאט א תקופה וואס ער האט געבעטן אז מען זאל אים ברענגען יעדן טאג דער איד, ס'איז דער בלאט וואס מען זאגט דער איד, מען זאל אים ברענגען, ער וויל לערנען דארטן. יעצט, ס'איז על פי, על פי פראקטיש האט דאס נישט געשטימט, וויבאלד יעדע סעקונדע איז געווען אזוי אויסגענוצט, אזויפיל הארעוואניע, אזוי אדוק אין תורה מיט תפילה, מיט געווען וואס דאס דארף ער האבן, האט ער אים געפרעגט זיין טאטע, ער האט געפרעגט זיין טאטע וואס דארפסטו עס האבן? האט ער אים געזאגט א מורא'דיגע יסוד אין עבודת השם, האט אים געזאגט אז די תקופה איז געווען דארטן באשריבן יעדע וואך פון סענדער דייטש האט ער געשריבן דארטן די די סדר פון די צווייטע וועלט מלחמה, יעצט נישט מיטן דגוש בדווקא ארויסצוברענגען וואס די אידן זענען געהארגעט געווארן און דאס, נאר די סדר פון די מלחמה ווי אזוי ס'איז צוגעגאנגען מצד די מלחמה כשלעצמה מדינה אויף מדינה, האט ער געזאגט אז ער וויל לערנען פון דארטן תכסיסי מלחמה. ס'איז דא תכסיסי מלחמה ווי אזוי מ'גייט אריין אין מלחמה, וואו שטעלט מען זיך, וואו מאכט מען זיכער, ס'איז דא מ'דארף דאך האלטן רעזערוות פון סאלדאטן וואס זאלטן וואס זאלטן זיין שפעטער ווען סאלדאטן וועלן ווערן אויסגעהארגעט, דו דארפסט דאך מחליט זיין וואו דארף מען לייגן דעם דגוש, האט ער געוואלט לערנען פון דארטן כלפי די יצר הרע, מהלכים אין מלחמה, ווייל סוף כל סוף דאס איז דאס, כי תצא למלחמה על אויביך אלע ספרים, ס'איז א מלחמה, און דער אייבערשטער האט געמאכט מלחמות אויף די וועלט מען זאל זען ווי אזוי מען גייט אריין אין מלחמה, מלחמה האט כללים, מלחמה האט כללים, וואס הייסט כללים? כללים איז די טייטש אז יעדע איינער אויב מען לערנט די כללים קען מען פארשטיין וואס נישט צו טון און וואס יא צו טון, וואס זענען די עיקר זאכן. ווען דו רעדסט וועגן די גרויסע מלחמת היצר, א מענטש מיינט זייער אסאך מאל ער האט פארבלאנדזשעט, איז אויב אזוי, ס'איז דא גלייך יאוש קומט אריין, ווייל ער ווייסט נישט תכסיסי מלחמה. ווייל ער ווייסט ס'איז דא תכסיסי מלחמה. יצר הרע האט זיך זיין וואס צו זאגן. א מענטש איז אין א מלחמה, מען דארף לערנען תכסיסי מלחמה. ברגע וואס א מענטש לערנט די תכסיסי מלחמה, קען ער גיין מלחמה. יעצט אויב די פראבלעם פון די מדינה איז אז זיי זענען אסאך אסאך שוואכער און די אנדערע מדינה איז אסאך אסאך שטערקער, איך הער, דאס דאס איז טאקע א פראבלעם, דארפסטו מחליט זיין צו דו ווילסט גיין מלחמה אדער נישט, כלפי דער איד האט ער נישט די שאלה, ווייל אויף דעם שטייט שוין אין די פסוק סוף פרשת שופטים, אז דו וועסט זען די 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 אויב די יצר הרע קוקט דיר אויס אז ער איז שטערקער פאר דיר, עם רב וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם השם אלוקיך איז מיט דיר, דו ביסט שטערקער פאר אים. די תורה שטעלט אוועק אזוי. א', ווען דו גייסט אין מלחמה מיט די יצר הרע, אין עשה טוב און סור מרע, אין יעדע תחום אין עבודת השם, אין גאנץ תרי"ג מצוות. דו ביסט שטערקער פאר אים, ווייל דער אייבערשטער איז אויף דיין זייט, נעם עס אריין אין קאפ. איז אויב איך בין שטערקער פאר אים, פארוואס פארוואס בין איך נישט מנצח? פארוואס קוק איך אויס אזוי? פארוואס בין איך אזוי פארבלאנדזשעט? דער תירוץ איז, ווייל אויב מען קען נישט א חסיסי מלחמה, קען מען זיין אסאך אסאך שטערקער פאר יענעם, און מען פארלירט די מלחמה, ס'איז דברים פשוטים. ווען מען רעדט אז א מענטש וויל זיך מתכוון זיין אין עבודת השם, איז די נפלאת היא ממך נעמט זיך ווייל ס'איז דא א קליפה וואס זאגט פאר א מענטשן אז ער זאל אריינגיין אין די מלחמה אן לערנען תכסיסי מלחמה. ער זאגט בסדר, ער גייט ווערן א איד, אבער ער לערנט נישט די תכסיסי מלחמה. ווען ס'שטייט אין די מדרש אז א מענטש, די חכם על כל פנים זאגט, איך הער, ס'איז נישט פשוט, ס'איז א ריזיגע מלחמה, ס'רינט בלוט, ס'ווערט געהארגעט מענטשן, אבער בסדר, איך גיי אריין אין די מלחמה מיט די תכסיסי מלחמה. ער פרעגט, ער פרעגט, וואס טוט מען, ווי הייבט מען אן? מען הייבט אן דא, טו איך דאס, מען גייט ווייטער, פון וואו גייט מען, און שפעטער גייט מען ווייטער. ווען א מענטש לערנט זיך אויס תכסיסי מלחמה אין עבודת השם, איז נישט דא אזא מציאות אז א מענטש איז נישט מצליח. ס'איז נישט דא קיין איין יוצא מן הכלל אין די וועלט פון בריאת העולם ביז היינט, שטערקער ווי די יצר הרע איז ער, דער אייבערשטער העלפט אים, די כלים האט ער, נאר ער ווייסט נישט די תכסיסי מלחמה. לאמיר זיין קלאר ביי אונז, און וויבאלד אז אונז ווייסן נישט די תכסיסי מלחמה פארלירט מען די מלחמה. מען שטייט וואו מען איז און וויל גיין ווייטער און מען איז מדשתש אזוי אויפן זעלבן פלאץ, ווייסט נישט תכסיסי מלחמה, און מען ווערט פארלוירן פון דעם, מען ווערט זייער זייער שטארק פארלוירן. יעצט לאמיר צוריק גיין צו די נקודה וואס מען האט געוואלט אנהייבן מיט דעם. ס'דא אסאך אסאך זאכן וואס א מענטש דארף מתקן זיין, אבער ס'דא וואו א מענטש דארף אנהייבן. על פי רוב, לאמיר מאכן א שטיקעלע סיכום, על פי רוב אין די היינטיגע וועלט על כל פנים, אין די תקופה וואס מיר געפינען זיך, איז דא פיר זאכן וואס דארטן די די המון עם, די רובא דרובא פון מענטשן, איז אין די פיר זאכן מוטשען מיר זיך ארום. און ווען מ'איז מתקן, ווען מ'לערנט זיך אויס די פיר, די תכסיסי מלחמה פון די פיר זאכן, נישט מ'ווייסט אז מ'דארף די זאכן פאררעכטן, נאר מ'לערנט זיך אויס די תכסיסי מלחמה פון די פיר זאכן, ווערט מען א ערליכע איד. פארטיג. ווערט מען א ערליכע איד. נאכדעם דארף מען מתקן זיין אסאך זאכן. יעצט ס'קען זיין, פאר מ'זאגט די פיר זאכן, ס'קען זיין מענטשן וואס ספעציפיש ער איז זייער זייער שטארק לקוי אין א אנדערע ענין. דאס איז דא. ס'איז דא זייער אסאך פון דעם. אבער די המון עם, דאס הייסט רובא דרובא, איז די עיקר וואו מ'מוטשעט זיך ארום איז אין די פיר זאכן. וואס זענען די פיר זאכן? די פיר זאכן איז אזוי. יעדע איינע פון זיי האט אסאך ענפים, אבער ס'איז די סוגיות פון אמונה און בטחון. דארטן מוטשעט זיך ארום געפערליך א מענטשן, וואס צוליב דעם קען ער זיך נישט מתקדם זיין. מ'וועט באלד רעדן מער פרטים אין דעם ענין, אבער ערשט אין די קאפ, אמונה און בטחון. די תכסיסי מלחמה אין תורה, ווי אזוי צו לערנען תורה אויף א אופן אז ס'זאל אים מאכן א נייעם מענטש. דארטן מוטשעט זיך ארום, מ'ווייסט נישט די תכסיסי מלחמה. די דריטע זאך איז תפילה, די תכסיסי מלחמה ווי אזוי אויסצונוצן די כלי, די מתנה פון תפילה, אז ער זאל וויסן ווי אזוי מען ארבעט מיט דעם, ווי אזוי מען נוצט דאס, ווי אזוי ער קען ארויסנעמען די נישט נארמאלע קרבת אלוקים מיט הצלחות, ווען אויב וואלט געוואוסט ווי אזוי. און די פערדע זאך איז די תכסיסי מלחמה פון תשובה. ווי מאכט מען תשובה? ווי טוט מען דאס? מען וויל וויל גאר שטארק, ווי מאכט ווי טוט מען תשובה אז ס'זאל ארבעטן? די פיר זאכן זענען שורש'דיגע זאכן, זיי זיי נעמען ארום די אנדערע זאכן פון א מענטשן. יעצט, ס'איז געווען תקופות ביי אידן וואס ס'איז געווען זאכן וואס זענען געווען מעכבים, וואס זענען געווען ערגער ווי דעם. וואס הייסט ערגער? ס'איז מ'האט עס געדארפט אריינלייגן אין די ערשטע פאר זאכן, למשל, דאס וואס איז געווען א תקופה וואס מענטשן זענען געווארן נכשל גאנצענע קהילות בישראל מיט מאכלות אסורות, און די שוחטים זענען געווען קלי דעת, און ס'איז געווארן א טמטום הלב פון דעם. ס'האט זיך אפגעטון, בעל שם טוב איז געקומען און געמאכט א גאנצע נייע סדר מיט שוחטים, ס'איז געווען א גאנצע מצב. און ס'איז געווען דעמאלטס אין א מצב וואס דער בעל שם טוב האט געזאגט אז די יצר הרע דארף נישט ארבעטן, ער קען נעמען איין שוחט און ער קען מיט דעם האבן גאנצע שטעט. מענטשן עסן טרפות און נבילות, זיי האבן טמטום הלב, פארטיג. ס'איז א מין, ס'איז א מין שלאס אזא וואס נישט דא מיט וועמען צו רעדן. גראדע די אייבערשטער האט געהאלפן אז היינטיגע צייטן איז דאס נישט די עיקרי הדברים וואס מען מוטשעט זיך. א יחיד אוודאי קען זיין, און ליידער ליידער איז דא. דא און דארטן. א יחיד וואס דער טומטום אליין וואס וויבאלד ער האט עס דא א פראבלעם אין דעם ענין איז ער קען זיך ער קען נישט גיין אין ערגעץ נישט צוליב דעם טומטום הלב. אבער נישט די המון עם, די רוב, די רוב ברוך השם איז אויף א גאנצע נייע שטאפל. מען דארף וויסן צו פארשטיין דער ענין. די זעלבע זאך נאך א דוגמא, ווען א מענטש איז אריינגעפאלן אין געפערליכע געפערליכע קליפה פון מחלוקת, אמת'ע מחלוקת, ער איז אדוק אין דעם ענין און האלט זיך אינמיטן קריגן מיט דאס, דאס איז א גרויסע פראבלעם, גאר גרויס, דאס איז א מין שלאס וואס איז אים זייער זייער שווער צו אנקומען צו די רבונו של עולם אויב ער ליגט, אויב ער איז יעצט יעצט אין אזא מין פרשה געפערליך, ס'איז נישט פשוט בכלל. ער קען זיין פארשלאסן יעצט פון קענען אנקומען אין ערגעץ נישט, זיין תורה, זיין תפילה, זיין קרבת אלוקים, זיין יום טוב, אבער רוב מענטשן, ליידער דער זאך איז מער לקוי ווי מאכלות אסורות, מען קען נישט זאגן אז די גאנצע המון עם, די פראבלעם פארוואס די עולם איז זיך נישט מתקרב לעבודת השם, ווייל דער מענטש ליגט אין מחלוקת. מען ליגט נישט אין מחלוקת, ליידער דא אסאך יחידים וואס זענען וואס זענען דאס, יעצט די פיר זאכן זענען פיר זאכן וואס זענען אין עשה טוב, ווען מען רעדט וועגן סור מרע איז למעשה דא נאך נאך צוויי זאכן, אין סור מרע איז דא אכטונג געבן די אויגן זיין א אפגעהיטענע מענטשן, גוט אכטונג געבן און אכטונג געבן די מויל, די צוויי זאכן וואס דעמאלט מוטשעט מען זיך ארום. ס'דא נאך צוויי זאכן, וואס די צוויי זאכן זענען שרשים'דיגע זאכן, גרויסע זאכן, וואס ליידער ליידער מען מוטשעט זיך ארום מיט דעם, אז ס'זאל זיין ריין ווי ס'דארף ס'זאל זיין, און ס'איז אויך שורש'דיג און ס'איז מעכב. ווען א מענטש זאל זיך אויסלערנען די תכסיסי מלחמה, איך זאג נאכאמאל, תכסיסי מלחמה מיינט, וואס זאל ער טון דערצו? נישט פשט איז קומען זאגן יעצט, וואס זאל איך, זאג מיר זיי מסביר וואס איך זאל טון, און לגבי די אלע זעקס זאכן, איז די אייבערשטער העלפט אז א מענטש וועט זיך טרעפן אין א אנדערע מקום אינגאנצן ללא יוצא מן הכלל. ס'איז נישטא קיין יוצא מן הכלל צו דעם, ווייל שפעטער זיך מתגלגל, ס'דא נאך אסאך זאכן וואס דארף פאררעכטן. שפעטער ס'איז דא א גאנצע תרי"ג מצוות, אבער ס'איז שוין ס'איז שוין א איד, ס'איז שוין א מענטש וואס האט סייעתא דשמיא, ס'איז שוין א מענטש וואס האט א מין קרבת אלוקים וואס ברענגט אים אז איין זאך הייבט אן שלעפן די צווייטע, איז מען מוטשעט זיך ארום ווייל מען שטייט אינדרויסן, מען זעט תרי"ג מצוות, מען ווייסט אז מען גרייזט אין זייער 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 אסאך פון דעם, מען זעט נישט אז מען איז זיך מתקדם. יעצט לאמיר גיין אביסעלע יעצט צו די פרטים. אפשר פארדעם מקדים זיין, דער חפץ חיים האט געמאכט זיין ספר וועגן וועגן אכטונג געבן די דיבור, ווייל ער האט פארשטאנען און ער האט געשפירט אז די די עולם ווייסט נישט ווי זיך א עצה צו געבן, זיי ווייסן נישט ווי חמור דאס איז, דאס איז איין גרויסע פראבלעם, און זיי ווייסן אויך נישט די הלכות. איך קען נישט די הלכות. איך מעג יא, ס'איז יא לתועלת, ס'איז נישט לתועלת, א מענטש האט א נגיעה, א מענטש איז מגזם, ס'איז איך ווייס נישט פאר א שידוך, איך מעג יא, איך מעג נישט. האט דער חפץ חיים געזאגט, איך וועל מאכן א ספר, אזוי וועט א מענטש וויסן, ער וועט וויסן וואס איך האב צו טון. ער האט זיך אפגערעדט שפעטער, אז עס האט ווייניגער געהאלפן ווי ער האט זיך פארגעשטעלט. ס'האט ווייניגער געהאלפן ווי ער האט זיך פארגעשטעלט, ער האט געמיינט אז אויב עס וועט זיין, עס וועט זיין אין שלחן ערוך, א מענטש ווייסט דאס דאס, איז פארטיג, אויס נסיון, ס'איז נישט געווארן אויס נסיון, און איינע פון די סיבות וואס ס'ווערט נישט אויס נסיון איז, ווייל מען דארף האבן דעם רצון אז מען זאל עס וועלן דורכלערנען און פארשטיין און זיך מרגיל זיין, און דאס קען דער ספר דיר נישט ברענגען, ער קען נאר זיין א הילף פאר איינער וואס איז שוין געווען א בל יטהר. ער דארף זיין א אמת'ע בל יטהר, ער דארף פארשטיין די, ער דארף פארשטיין אז דאס אז ער וויל אנקומען און דאס איז אים מעכב פון אלעס. יעצט לאמיר גיין צו די זעקס זאכן און פארשטיין מער בפרטיות די מציאות הדברים פון דעם. הגם עס איז נישט שייך מען זאל לערנען די גאנצע אלע תכסיסי מלחמה, דאס דארף מען טון, אבער עס איז אין די מסגרת פון די פאר מינוט וואס מען האט דא, פארשטיין א שטיקל בילד צו א מענטשן. ווען א מענטש, לאמיר גיין אויף די סדר פון די זאכן, די אמונה בטחון וואס א מענטש מוטשעט זיך ארום, איז די איז די ערשטע, וואס? די תכסיסי מלחמה איז פארשטיין וויאזוי דער זאך ארבעט, דאס הייסט ס'איז כולל ביידע, סיי צו פארשטיין ווי אזוי ער כאפט מיר, צו פארשטיין די יצר הרע'ס, סיי צו פארשטיין וואס זאל איך טון דערצו, זיי מיר מסביר וואס זאל איך טון. איך ווייס אז מען דארף זיין ערליכע איד, איך וויל אויך, איך האב נישט קיין מושג וואס צו טון. יעצט לאמיר גיין צו די ערשטע, אמונה בטחון איז 100% די ערשטע, ווייל דאס איז, אלע אנדערע איז אויך געבויט אויף דעם, אויב א מענטש איז זיך מתבונן ריכטיג, אלץ איז תלוי אנכי ולא יהיה, אבער ווען ס'קומט צו אמונה בטחון, האט דאס אן א שיעור פרטים, איך מיין מען לערנט דאך יארן לאנג, א גאנץ לעבן לערנט א מענטש די פרטים, אבער אביסעלע צו עפענען די קאפ פון א מענטש, די אלף בית וואו א מענטש גרייזט, איז וויבאלד אז א מענטש פארשטייט נישט אז ער איז דא א נברא און דער אייבערשטער דארף אים העלפן יעדע סעקונדע אין יעדער זאך, איז א מענטש לעבט נישט מיט דעם, איז א מענטש איז זיך בוטח אין אנדערע זאכן, איז ווען ס'קומט צו רוחניות, איז א מענטש ווייסט נישט אז ער דארף אנקומען אז דער אייבערשטער זאל אים העלפן, ער געדענקט נישט יעדן מאל אז ער דארף נאכאמאל אויף יעדער זאך בעטן דער רבונו של עולם זאל אים העלפן, און דאס איז א שלאס פארוואס ער איז נישט מצליח אין תורה, ס'איז א שלאס פארוואס ער איז נישט מצליח אין תפילה, ס'איז א מנעול, ער קען נישט אריינגיין אין אלע פון די זאכן, סור מרע און עשה טוב, ווייל ס'פעלט אים א יסוד אין אמונה ובטחון. ס'פעלט אים דעם הבנה צו פארשטיין אז וויפיל קבלות דו וועסט מאכן, וויפיל וועק זייגערס דו וועסט קויפן, און וויפיל חברותות דו וועסט פרובירן שאפן, און וויפיל גמרות דו וועסט קויפן, די די זאכן איז נאר צו זען צו דו ביסט מסכים צו צאלן פון דיין זייט, אבער דאס קען נישט ברענגען הצלחה. הצלחה וועט נאר קומען אויב דו וועסט פארשטיין אז דער אייבערשטער דארף עס דיר געבן, דער אייבערשטער דארף מאכן אז דו זאלסט מצליח זיין, און דאס קען נאר קומען אז דו זאלסט מתפלל זיין און דאס דערהערן. מתפלל זיין אז דער אייבערשטער זאל דיר העלפן, און דערהערן אז איך ווארט און דער אייבערשטער וויל פון מיר מער בלי תאר, מער בלי תאר, בלי תאר ברענגט נישט איך בין מצליח, בלי תאר ברענגט נאר אז איך ווער נאנט צו די רבונו של עולם, ס'דארף זיין מסייעין אותו, און ביז ס'וועט נישט זיין די מסייעין אותו, וואס א טאצדיק איך וועל אלץ מאכן, וועל איך נישט האבן די, וועל איך נישט האבן די סייעתא דשמיא. דאס איז לגבי רוחניות, ס'פעלט אין אמונה בטחון די פרט אז מ'זעט אז מענטשן יעדע פראבלעם וואס זיי האבן אין לעבן, זיי האבן טעכנישע פראבלעמען אין לעבן, אז זיי זענען גלייך פונה צו טעכנישע וועגן ווי אזוי צו מסדר זיין די פראבלעמען, איך וועל רעדן מיט דעם, איך וועל קלינגען דער, איך וועל טון אזוי און אזוי, און ס'איז דאס איז געפערליך, ס'האלט זיי צוריק פון זיין נאנט צו די רבונו של עולם, ווייל די די פשוט'ע נארישע פראבלעמען וואס מיר מוטשען זיך ארום, ווען דער מענטש וואלט מכיר געווען אז דער רבונו של עולם האט עס אים געברענגט, וואלט ער פונה געווען צו די אייבערשטער זאל אים העלפן. און ער וואלט סאך ווייניגער מבטל תורה געווען, וואלט סאך ווייניגער עבירות געטון, אויפן וועג פרובירן צו מסדר זיין זיינע זיינע טעכנישע פראבלעמען אין לעבן, עס איז ער דערהערט נישט די זאך, ער איז לקוי אין דער זאך, מיר דארפן ארבעטן א גאנצן טאג, מען האט א פראבלעם, פארוואס ביסטו געגאנגען זאגן ליגנט? פארוואס ביסטו געגאנגען גנב'נען געלט? פארוואס ביסטו געגאנגען רעדן אויף יענעם, באשמוצן יענעם? די שורש איז געווען ווייל ער האט זיך געוואלט העלפן. ער האט געמיינט אז ער קען זיך העלפן, אויך אויך אויף זיך מתיר זיין עפעס, אבער פארוואס ביסטו בכלל געדארפט גיין דארטן, וואס האסטו געהאט אזא שטארקע נסיון? ווייל דו האסט געשפירט אז איך וויל עס אזוי שטארק איך קען זיך נישט איינהאלטן. בסדר, אבער ס'גייט דיר נישט העלפן, ס'גייט דיר בכלל נישט העלפן. ווען א מענטש כאפט אז דער יסוד אין אמונה בטחון, איז אסאך אסאך גרויסע גראבע פראבלעמען אין זיין לעבן גייען אוועק פון דעם, אזוי ווי, אז וואס? ס'איז אוודאי דאס איז די פינטל פאר די, אבער וועסט באלד זען פארוואס מ'דארף יא אויסרעדן די אנדערע אויך. וועסט באלד זען. אבער אוודאי דאס איז די שורש פון אלעס, פארדעם איז דאס דער ערשטע. ער מוז עס חזר'ן און געדענקען און הערן. אבער למשל אלע סארטן מחלוקת מיט אזעלכע סארטן זאכן, ס'איז שורש אין דעם. איין שורש איז דא. נישט שיטות און נישט אין רוחניות'דיגע מחלוקת'ן, גשמיות'דיגע מחלוקת'ן, ס'איז שורשו שורשו אז ער איז ברוגז אויף איינעם, ער איז בכעס אויף איינעם, ער איז ער שפירט אז עפעס פעלט אים, גיבט ער ארויס זיין זיין דאס אויף א צווייטן, כאילו ער גייט זיך קענען העלפן מיט די אלע זאכן, מען העלפט זיך בכלל נישט, אויך די פראבלעם, אויך די עבירה, אויך די ריחוק פון רבונו של עולם, און אויך מען בכלל נישט זיך מתקרב געווען, מען איז נאך געגאנגען טיפער אריין אין די פראבלעם. שפעטער אין אמונה בטחון איז דא די חלק פון דאנקען, ער דארף זיך מרגיל זיין צו צו דאנקען די רבונו של עולם אז דער אייבערשטער איז טוב ומיטיב און דער אייבערשטער די די גאנצע יסוד פון דעם וואס די גאנצע סוגיא פון מקבל זיין יסורים באהבה, אבער אפילו ווען עס איז נישט יסורים, די יסוד פון הודאה. איז מיר האבן גערעדט יעצט דריי פינטלעך אין אמונה בטחון, עס איז דאך דא אזויפיל יסודות אין אמונה בטחון, אבער דריי יסודות, סיי אז אין רוחניות קען ער נישט מצליח זיין אויב דער אייבערשטער וועט אים נישט ברענגען די ישועה פון אויבן, דער אייבערשטער וועט אים נישט אריינשיינען די ישועה, עס וועט גארנישט העלפן זיינע קבלות און די אלע זאכן, סיי אלע טעכנישע פראבלעמען אין לעבן, זאל ער פארשטיין אז עס גייט אים גארנישט קענען העלפן נאר דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען נסיונות. סיי די חלק בכלל פון עוסק זיין בשירת הודאה, דאנקען אויף אלע זאכן, עוסק זיין אין דעם. ועוד הרבה הרבה סניפים, וואס ווען מען דאס פאררעכט דאס אין מח, ווערט מען נאנט צו די רבונו של עולם, הייבט אן האבן סייעתא דשמיא. יעצט. תורה מיט תפילה, תורה מיט תפילה דאס זענען די. אה? יא, אבער מ'האט עס מחלק געווען די צווייטע מיט די ערשטע, ווייל ווייל מען דארף פארשטיין אז דאס נעמט ארום די מענטשן סיי אין זיך מתקדם זיין אין רוחניות, און סיי ווען ער האט פארמאכט די גמרא, סיי סתם ווען ער וויל עוסק זיין בענייני העולם, ס'איז דא א גאנצן טאג יעצט, א מענטש האט פון נאכן לערנען און דאווענען, ווען ער איז עוסק במלאכה, ווען ער איז עוסק אין די משפחה, האט ער הונדערטער טויזענטער פרטים, אסאך מענטשן געדענקען עס דארטן און זיי געדענקען עס נישט דא, מען דארף געדענקען דעם יסוד ביי די רוחניות'דיגע פראבלעמען, מען דארף עס געדענקען ביי די גשמיות'דיגע פראבלעמען, ס'איז פשוט אזוי. יעצט מען האט עס נאר אנגעכאפט די מענטש זאל קענען עס צוטיילן, צוטיילן, און כדי מען זאל קענען טיילן חכם ויחכם עוד. ווען מען רעדט וועגן תורה, מען דארף עס, איך ווייס אז מען דארף האבן באזונדערע שיעורים און מען כאפט צופיל אויף איינמאל, איך ווייס אז מענטשן וועלן האבן טענות, אבער איך וויל נאר, מען נוצט עס דא אלס משלים צו פארשטיין אז ס'איז דא ספעציפישע זאכן וואס א מענטש וועט טון, וועט ער אנהייבן פארן, ער זאל זען א בילד, איז מען ווייסט נאר, שפעטער ווען דו רעדסט וועגן תורה, א מענטש דארף זיך אויסלערנען די תכסיסי מלחמה וועגן תורה. ווי אזוי זאל ער זיך א עצה געבן פארוואס ער איז נישט מצליח, א' צו לערנען, ב' צו לערנען מער, ג' אז ער זאל לערנען אזוי ווי א איד דארף לערנען. ער דארף בודק זיין, וואו בין איך לקוי? איך בין לקוי אין דעם ערשטן שלב ווייל ס'פעלט מיר אין ריכוז, ווייל ס'פעלט מיר ווייל כ'האב א אלטע שנאה, ווייל ס'פעלט מיר ווייל כ'האב נישט קיין חברותא. ס'דא מענטשן וואס זענען לקוי, לייג א בילד, דו ביסט לקוי אין די ערשטע שלב, ער לערנט נישט. סדר היום, אין וועלכע שלב ביסטו לקוי? צווייטנס, אין די חלק אז ער קען נישט לערנען מער, אדער אזוי פאריאגט, אזוי טרוד, האט נישט קיין חברותא אויף מער צייט, ער האט אנדערע זאכן וואס ער דארף טון, ער דארף בודק זיין וואו איז זיין פראבלעם. דריטנס, אז וואס ער דארף אסאך סייעתא דשמיא אין דעם ענין, אז ער לערנט נישט מיט א מיט א ערנסטקייט. ווען דו לערנסט שוין אביסל, לערן ערנסט. וואס זאל איך טון צו דעם? ווי אזוי טוט מען עס? זאל מען אויסלערנען א מענטש אין תכסיסי מלחמה, דו זעצט זיך ביי די גמרא, גיי צו מיט אן ערנסטקייט. ס'איז נישט עפעס עפעס ער קומט א שיעור ביינאכט, ער מאכט ווערטלעך, די אנדערע מאכט ווערטלעך, ס'איז תוך כדי, ס'איז עפעס אזא מין קיבוץ. מ'איז זיך געקומען דא זיך צוזאמען ביינאכט איבער די גמרות. מען דארף זיין ערנסט. איך האב נאכנישט געזאגט די עס איז ווי זי, איך האב נאכנישט גערעדט וועגן דעם. סתם זיי ערנסט צו דעם. פארשטיי אז דו ווילסט זיך פארבעסערן, פארשטיי וואס די תורה קען מאכן פון דיר. די ערנסטקייט צו דעם איז אז דו פארפעלסט נישט, און ס'איז א גרויסע חלק פון די ערנסטקייט פון דעם טאג. די די ווען א מענטש זאל פארשטיין אז ער דארף לערנען די תכסיסים פון דעם ענין. שפעטער אין תפילה איז די זעלבע זאך. אין תפילה איז די זעלבע זאך. א מענטש דארף פארשטיין, עס איז דא לאמיר זאגן צוואנציג פרטים וואס א מענטש דארף לערנען אין תפילה. צוואנציג וואס דארף לערנען אין תפילה. וואס מען דארף לערנען די צוואנציג פרטים ווי אזוי מען דאווענט. ער דארף בודק זיין וואו מיין פראבלעם. עס איז דא מענטשן זייער פראבלעם אין תפילה איז ווייל ס'איז זייער לאנג און האט נישט קיין נערוון צו שטיין אזוי לאנג. ס'דא מענטשן, יעדער מענטש, וואו איז דיין פראבלעם? איינעמ'ס פראבלעם איז אז ער קען נישט די פירוש המילות. די אנדערע פראבלעם איז ער זאגט די אמת, ער איז ברוגז אויף די רבונו של עולם. ער האט אזויפיל געדאווענט, ער איז נישט געהאלפן געווארן, ער האט פארלוירן זיין געשמאק אין תפילה. איך ווייס נישט, ער זאגט אלע מעשות, מענטשן זענען געהאלפן געווארן, זייט ער האט דורכגעגאנגען עפעס א פרשה, פארלוירן זיין געשמאק אין תפילה. ווייס נישט, ער איז פארביטערט, ער דארף בודק זיין וואו, ס'איז דא א עצה אויף די, עס איז דא א תכסיסי מלחמה אויף יעדע פראבלעם, דארף עפענען די פראבלעם, און עס צוריק, און מען דארף עס צוריק שטעלן. די ביטול וואס א מענטש דארף האבן ביי תפילה, די הכנה וואס ער דארף האבן אויף תפילה, ס'איז א רשימה, עס איז בערך צוואנציג זאכן וואס א מענטש דארף זיך מרגיל זיין ער זאל טרעפן, ער דארף מסדר זיין די צוואנציג זאכן וועט א מענטש קענען נוצן די ריזיגע מתנה וואס הייסט תפילה, ריזיגע מתנה פון תפילה. דו גייסט צו תשובה איז די זעלבע זאך, ביי תשובה זענען מענטשן זיי ווייסן נישט תכסיסי מלחמה פון תשובה, זיי האבן א זייער זייער אסאך ייאוש, זיי ווייסן נישט ווי אזוי מען גייט מען דארף נעמען א שטיקל אויף אמאל, מען איז זיך מתמקד אויף איין זאך, און מען ארבעט מיט דעם און מען ארבעט מיט דעם און מען ארבעט מיט דעם ביז מען זעט אז דער זאך האט מען פארראכטן, דארף אסאך חיזוק ווען א מענטש איז עוסק, מען האט געגעבן די פריערדיגע יאר בערך תמוז צייט איז דאס געווען, וואס מען האט געגעבן בערך פיר, אין די חובת הלבבות סעריע איז דאס געווען עפעס פינף שיעורים אויף ווי אזוי תשובה ארבעט, ווי אזוי מען קען משנה זיין א הרגל, משנה זיין א הרגל, די חלקים פון דעם, ס'איז אסאך אסאך פרטים ווי אזוי מען טוט דאס. מ'האט געלערנט די דאנערשטאג ביינאכט דעם אור החיים הקדוש, גרויסע גרויסע יסודות אין פרשת שופטים, ווי אזוי ס'ארבעט תשובה, מען הייבט אן, אויב מען פאלט צוריק וואס טוט מען, יעדע זאך שטייט בפירוש אין די תורה. יעדע זאך האט ס'האט כללים, מען דארף זען וואו בין איך פארקראכן געווארן. אין אין די חלק פון אכטונג געבן די אויגן איז דא אויך א געוואלד עצות גורמים ווי אזוי א מענטש איז זיך מרחיק, ווי ער טרעפט ווער זענען די מקומות וואו ער איז, ווער זענען די זמנים וואס איז די פראבלעם, פארוואס קומט ער צו צו דעם, ער דארף עוסק זיין מיט א התבוננות, מיט א התבוננות, נישט געכאפט עפעס א עפעס א התעוררות וואס האלט א טאג און געגאנגען ווייטער. אין די דיבור האט מען שוין פריער גערעדט דער חפץ חיים, ווען ווערט ער נכשל, ער קען נישט די הלכות, ער מוזט לערנען, דו מוזט קענען, ווייל אז נישט וועסטו זיכער ווערן נכשל, ער טרעפט זיך צו זיין פראבלעם איז דברים בטלים, צו זיין פראבלעם איז לשון הרע, צו זיין פראבלעם איז, ער קוקט דאס נאך און זיך מתבונן. יעצט איך ווייס, כ'זאג נאכאמאל, איך בין זיך מתנצל. אז מ'האט מ'האט עס אזוי צוזאמגעווארפן, עפעס אזא סתם אריינגעלייגט טויזענטער פרטים, די תכלית פון דעם שיעור איז איין זאך, מ'האט עס גענוצט אלס משלים און נמשלים צו פארשטיין א נקודה, און דאס איז איין נקודה, מ'דארף עס פארשטיין ביים שיעור, ס'איז נישט מיליאנען פרטים, ס'איז אפילו נישט הונדערטער פרטים, ס'איז דא עטליכע פרטים ביי די זעקס זאכן. אפילו אויב ס'איז זיבעציג פרטים אדער אכציג פרטים, דאס זענען די מקומות וואו רובא דרובא מענטשן גרייזן ביי א חלק אדער ביי רוב פון די פרטים אז מען ווייסט עס נישט גוט צו פאררעכטן. דאס איז דאס. אז א מענטש איז הפוך בה והפוך בה דכולא בה ביי די זעקס זאכן, ער גייט אריין וואס זענען די תכסיסים, ער לערנט זיך אויס תכסיסי מלחמה, אויב איך פאל וואס טו איך, און וואס איז אויב איך קען נישט כאפן וואס איז מיין פראבלעם, ס'איז דא עצות אויף יעדע זאך. דעמאלטס וועט א מענטש זען אז ס'איז בכלל נישט ווייט פון אים. יעצט דער זאך זאגט אויך די מדרש אז ער דארף זיין עוסק אין דעם. ס'איז נפלאת היא ממך, אויב דו ביסט נישט עוסק אין דעם, זעט עס אויס ווי א בער. ווען מען זאל זאגן פאר א מענטשן אזוי, דו קענסט זוכה זיין צו ווערן א אמת'ע ערליכער א בעל מדריגה, א טעם אין א שבת, א טעם אין קרבת אלוקים, א טעם אין לערנען און דאווענען מיט זיבעציג פרטים. ער קען הערן. אבער מען דארף זיין, אוודאי דארף מען זיין גאר גאר ערנסט דערצו, אז מען האלט אז מען וויל נישט סתם, מען וויל זיך משנה זיין, אבער ס'איז נישט על מנת שתעלה לרקיע זאגט דער פסוק, ס'איז נישט בשמים היא, ס'איז נישט בשמים היא, ס'איז דא א גרופע פון זאכן, און די זאכן האבן קלארע פרטים, וואס מ'האט מ'האט אנגעיאגט צו רעדן א חלק פון די פרטים, וואס דארטן גרייזט מען. און אויב א מענטש נעמט זיך אין די זאכן וועט ער זיך טרעפן א נייע א נייע מענטש, ער וועט זיך טרעפן אז ער וועט זיין, מען זעט אז צדיקים אין אלע יארן, מען זעט די מושג אז אז אין סיי אנהייב אין מכות בא דוד והעמידן בא חבקוק והעמידן, מען האט עס מען האט עס אוועק געשטעלט, אבער איך רעד נישט בא חבקוק והעמידן על אחת, איך רעד די פריערדיגע וואס עס שטייט דארטן, העמידן על י"א. העמידם על שש, די פשט איז אזוי, ס'איז דא שרשים'דיגע זאכן וואס א מענטש דארף וויסן, דארטן האב איך א פראבלעם, און דארטן דארף איך זיך אויסצולערנען וואו אין יענעם סוגיא איז מיין פראבלעם, און וואס זענען תכסיסי מלחמה אויף יענער זאך. דאס זוך איך. די פראבלעם איז מענטשן ווייסן נישט וואס זיי זוכן. מען ווייסט אפילו נישט וואס מען זוכט. וואס זוכסטו? איך ווייס נישט. אוודאי גייסטו עס נישט טרעפן. אויב א מענטש זוכט א עצה און ער ווייסט נישט א עצה אויף וואס, א מענטש זאגט זאגט אזוי, ער זוכט א עצה זיך צו קענען מתרכז זיין ווען ער דאווענט, בסדר, ווייסטו כאטש וואס דו זוכסט, ס'איז דא א רשימה פון פינף זעקס עצות וואס חזל געבן אונז, און אסאך מענטשן פרובירן עס און זיי זענען זייער זייער מצליח. היינטיגע צייט א מענטש זאגט ער וויל לערנען, מען רעדט מיט אים אפאר מינוט און מען הייבט אן כאפן, דו האסט נישט קיין חברותא, דו דארפסט האבן א חברותא, זאגט ער יא אבער איך האב שוין געזוכט, בסדר, אבער דו זוכסט א חברותא, לאמיר מאכן קלאר, דאס איז וואס דו זוכסט. יעצט לאמיר דיר העלפן, ס'איז דא אויף דעם עצות, קום לאמיר דאווענען זאלסט טרעפן א חברותא, ווייל דאס העלפט די שטערקסטע ווי יעדע זאך, לאמיר טון, אפשר גיין פרעגן א איד צוויי ס'זאל ס'זאל מוסיף זיין צו דעם יושב וישיבה'דיגע חלק, דאס איז וואס דו זוכסט, דו זוכסט א חברותא זוכסטו, א צווייטע מענטש וואס וואס ער האט א פראבלעם און ער איז ברוגז און ער איז צובראכן, ער האט צובראכן, מען דארף קענען הערן פון אים וואס איז ער צובראכן, שפעטער מוז זיין ער האט צובראכן ווייל ער ווייסט נישט די תכסיסי מלחמה פון תשובה, ער האט צובראכן ווייל ס'פעלט אים די ספעציפישע יסוד אין אמונה און בטחון, ווען מען ווייסט וואס, ווען מען איז עוסק אין דעם, איך פיר אויס מיט דעם שורה, די מדרש זאגט אז דו וועסט מסכים זיין זיך צו אוועקזעצן און אפשרייבן די פלעצער וואו דו בלאנדזשעסט, וועסטו טרעפן אז ס'איז ביי איינע פון די זאכן, און נישט ווייל דו ביסט נישט ערנסט, נאר ווייל דו ווייסט נישט די תכסיסי מלחמה בכלל. און ווען א מענטש ווייסט איך זוך די תכסיסי מלחמה אויף אויף די סוגיא פון אכטונג געבן מיינע אויגן, דאס זוך איך, איך זוך תכסיסי מלחמה אויף דעם ענין. ווען דו ווייסט וואס דו זוכסט וועט דער אייבערשטער דיר געבן סייעתא דשמיא, דו וועסט וויסן אויף וואס צו דאווענען. דער וועט וויסן אויף וואס צו מברר זיין, ער וועט וויסן וואס א ספר, וכו' וכו' אויף דעם ענין, ווען ברגע וואס א מענטש הייבט אן עוסק זיין אין דעם, וועט ער באמערקן אז ס'איז לא נפלאת היא ממך, ס'איז נישט, ס'איז נישט אויף א וועג וואס א מענטש קען נישט אנקומען. אקעי, ס'איז א מפתח שיעור. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.